Salom, mejuah-juah, salam sehat man bandu kerina Moria si ikelengi Tuhan Yesus. Sekapaksana kita ngelakoken PA-nta, anak gia tetap silakoken secara online. Langa kita jumpa pulung ras-ras jumpa pedempak ayo, sihaber kita kerna si e, tek kita kentisik nari nangtang kita bas pergumulen, enggo banci kita pulung-pulung. Saber kita ni Mesia, paksa enda silakoken secara online. Mari dage ersikap kita guna menaken PA-nta enda, siberangki dage lebe pujinta man Tuhan. Arah ende-endenta nomor 249, 249, siendeken ayat 1 ras ayat 4. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahndu, kuetep ayo ras sengkudu, kuikutken bas geluhku, si ngikut pedah akap Dibata, daten mekerembakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi gelek menta. Kalak si teguh Dibata, em si lembab kin ukurna, man si nembah rusur bana. Ukum ajarkenna banta, si ngikut pedah akap Dibata, daten mekerembakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi gelek menta. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda Tuhan reh ka kami ku adep-adepenNdu. Lako mpermuliaken Kam ras ngataken bujur, sebab tangkas tergejap man kami lias ras perkuah ateNdu, si erbahansa i tengah-tengah kecibal kegeluhen si la bagi ukur kami, litna pergumulen-pergumulen kami pe, tapi kami tetap ndatken kesempaten ngerembakken diri ku Kam, reh ku adep-adepenNdu mpermuliaken Kam, ras ngaloken pasu-pasuNdu, dingen ndatken kesempaten ngaloken kebenaren kataNdu, arah bahan PA si kentisik nari inen kami Tuhan i duru pustaka si badia nari. Terpuji Kam Tuhan, ras KesahNdu si Badia dage nampati kami, i bas ngoge ngerenungken kataNdu gelah dat kebenaren e lako ipakeken kami bas peralinen kegeluhen kami enda, terkhusus i bas jabu anak-anakNdu kerina i ja itamaken Kam jadi nande si ngaturken kerina kiniliten si ibereken Kam ku tengah-tengah jabuna. Bapa si ni Surga, pedauh Kam perukurken kami si la ngena ateNdu kerina si nganggu kami, gelah Kam saja dage terbegi ngerana Bapa. Ngerana Kam arah bahan PA kami enda, kami kerina anak-anakNdu terkhusus Moria, enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Moria si ikelengi Tuhan, Kata Dibata, nats si jadi bahan PA-nta sekali enda ibuat i bas kitab Kuan-kuanen. Kuan-kuanen bindu 24 ayat 3 seh 6. Kuan-kuanen 24 ayat 3 seh 6. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, gelah ras-ras kita mperdiateken nasta enda si jadi bahan PA-nta enda. Anjar-anjar iogeken kami, bagenda me isuratken. Jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. I ja lit pemeteh, i je lit bilik-bilik kuh ras barang-barang si meherga ras mehuli. Kalak pentar lebihen asangken kalak megegeh. Pentingen kap pemeteh asangken gegeh. Ma sibahan kin lebe rencana si megermet, ope denga kita lawes ku bas peperangen? Reh buena kalak si mereken pedah, reh belinna kemungkinen menang. Enda me kata ndai, palas kegeluhen jabu, em jadi temanta. Sekali nari mejuah-juah, salam sehat man bandu kerina Moria si ikelengi Tuhan Jesus Kristus. Janah PA-nta sekalenda silakoken masih dalam suasana tading-tading hari Valentin, bage hari kasih sayang. Tanggal 14 ndai hari kasih sayang ka isingetken man banta bage kin. Jadi keriahen kemalemen ate man banta, sebab banci sigejapken keleng ate i bas kegeluhen enda, janah pasti la terpersoken kita, bena-bena lit keleng ate itu bersumber dari Allah kita yang Maha Kasih. Ia me sumber keleng ate si tuhu-tuhu. E maka, paksa kita nehken kekelengen, bere maka keleng ate Dibata si mereken gegeh ngasupen semangat man banta. Paksa kita ngaloken pe, ola kita terkecoh. Keleng ate si tuhu-tuhu, e lit bas Dibata nari nge. Si deban e hanya media dan alat, termasuk perbulangen anak-anak, keleng kal atena kam, labo terpilah si e. Pasti. Tapi keleng ate si lit bas si e, sumberna bas Dibata nari, e maka pas bas kam kerina Moria. Adi lang, banci kang kari jadi jasana ka akapna, kecewa ka kam Moria si kelengi Tuhan. Tapi adi bas Dibata nari, tandana pentar menyikapi keadaan si lit i sekelewetta, seh maka kerna kekelengen e pe labo si bere ngeraja selain keleng ate yang hakiki yang bersumber dari Allah kita yang Maha Kasih. E kap jelma pentar bage kin. Janah malem ateta, erdandanken tep-tep kita ihadirken Tuhan di tengah-tengah keluarga, i tengah-tengah jabu. Janah rusur ulih-ulihi man banta maka justru memang lembaga institusi yang pertama yang Tuhan ciptakan di dunia ini juga justru adalah keluarga, jabu. Bage kin enda, ise mantekisa? Dibata. Inisiatif ise e? Dibata. Peraten ise e? Dibata. Rancangan ise? Rancangan Dibata. Ras kai si tuhuna si mehuli i je adalah kai yang dirancangkan ras kai si jadi sura-sura Dibata, e ka nge si mehuli. Anem gia sempat manusia ndabuh ku bas dosa, kenca manusia ndabuh ku bas dosa, berbagai-bagai yang menjadi motivasi orang memasuki mahligai rumah tangga. Erjabu jelma kai nge genduari palasna ndia. Banci jadi ngena-ngena ate. Mungkin nggak pas juga kalau ngena-ngena ate. Ngena ate. Tapi ngena ate e mungkin pandangan mata atau hal yang berkenan bagi kita. Tapi ngena ate nina tua-tuanta kalak Karo, adi ngena ate 2 minggu ngenca anakku nina. Cuba kin sipergemetken kata enda i bas kegeluhen, adi ngena ate nandangi perbulangen nandangi ndehara palasna, ya 2 minggu ngenca nina, cuba siinget-inget. Genduari, gua nge, lit denga nge ngena ate man pasangan, cubaken kam Moria kerina, ma ngena denga nge atendu perbulangen, dalam arti ngena ate, cinta, dalam arti erdandanken marenda, si erbansa kam terpikat misalna. Ula ngerana soal keleng ate ya, ula ngerana soal keleng ate, soal ngena ate, ngena denga nge ndia, ya mudah-mudahan, tapi adi lang pe lanai bo tersalahi, sebab enggo ka kin ringutna ia, ertuana ka, ma labo banci tambah ngena ate, tapi keleng ate pasti harus muncul. Latar belakang. Ya, lit ka si motivasinta, ya, aduh, perhatian orang tua nge, nina ka, jodohken nge kami enda, banci jadi. Atau berbagai hal. Tapi sekalenda, si gargari yang hakiki rikutken Pustaka Si Badia, uga kin jabu ipanteki. Ndai enggo ilumpaken man banta, perlebe maka jabu ipanteki itu awalnya adalah rancangan Tuhan, inisiatif Tuhan, kehendak Tuhan, peraten Dibata. E maka ijadikenna. Wari enda, ya, Pustaka Si Badia ngataken sampe situhuna, ada adi nats kuan-kuan i jenda isingetken petuah-petuah kalak pentar enda, maka jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. Jadi bukan karena yang lain. Ndai enggo isebutken salah sada ngena ate, latar belakang ekonomi, latar belakang hubungan sosial masyarakat dalam arti perkawinan ideal bas kalak Karo, jumpa impal, ipejumpa-jumpaken misalna. Ya, realita banci saja beragam si jumpai kita. Tapi rikutken pemahamenta sebagai kalak si tek man Tuhan, maka erpengue nge kuakap kita, bage kin, bagelah. Maka jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. Bena-benana nda Dibata enggo pasti bage kin enda. Bage pe, hari ini juga keluarga bisa sedemikian rupa, artinya dalam sesuai dengan panggilan Tuhan untuk menikah itu, untuk berkeluarga itu, masih kai rumah tangga situhuna, e me ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. Ya, e pe perlu jadi perenungen man banta bage kin. Ya, jadi, lanai bo jamanna jaman Siti Nurbaya ras si debanna kerina ninta. Itu kan dinamika yang ada di sekitar kita bage kin. Lang orang tua pe banci kang dalan-dalan Dibata mpejumpaken kita. Rupa ndai pe banci dalan-dalanna. Ras erbage-bage pendahin pe banci kang dalan-dalanna ita pejumpaken bage kin. Tapi ketika kita memasuki mahligai rumah tangga, bengket ku bas perjabun, keluarga, kita amini bahwa itu adalah institusi yang beralas dari kehendak Tuhan, bage kin. E maka ipanteki alu kepentaren, kepentaren Dibata, hikmat dari Allah yang paling utama, dan kita aminkan juga hari ini bahwa itu juga harus dijalani, dikelola, erpalasken kepentaren ras pengertin. Bage ka maka sedalan, bage kin. So Dibata njadikensa tentu alu kepentaren. Janari buat kepentaren, bena-bena kepentaren, e me nggeluh erkemalangen man Tuhan, bas kuan-kuanen kang e bage kin. E maka, adi jabu keluarga erdalan ate mehuli, ningen ndai harus erpalasken kepentaren ras pengertin, jabu e, e me alu erkemalangen man Tuhan. Kalau kita dalami lagi arti takut akan Tuhan ini, berarti adi kam sekali enda Moria erPA ngurati kata Dibata, erkemalangen kam man Tuhan. Dan alu kepentaren, ja kepentaren e, pentar kam ngaloken perbulangen, alu erkemalangen man Dibata, dan catatlah bahwa suamindu itu, perbulangenndu e, tinepa Dibata. Tinepa Dibata, ergaken dage ia sebagai tinepa Dibata, e kap pentar e, sebab malang kam man Tuhan, bage kin enda. Jadi la bagi peraten, la bagi perukuren. Enda kam nge nukuri bunga melala, tah kai deba bunga ndai tukuri, bage kin enda. La sampatina niramsa sekali-sekali nje kam rampus nukur, lang lo disuruhna tukuri pe umpamana, bage kin enda. Rawandu ka reh. Iya, boleh saja saling menolong, minta tolong, oke sajalah, saling membagi tugas, oke-oke saja, bage kin. Tapi labo erpalasken perukurenta ndai. Tapi alu mpehaga Dibata ngaloken teman bagi ia lit. Bage ia icepa Dibata, malang kita man Tuhan sialoken ia, bukan erpalasken kemauan kita, tapi seperti sedia kala yang Tuhan ciptakan. Bage ma. Tentu bage anak-anakta, anak-anakta enda pe, ya, aku suruhku kritik kita kalak Karo. Oh, piga anakndu? Dua, telu, empat, tah piga deba kataken, bage kin enda. Ya, mekeleng ate kerina, iya, kelengna seri nge, tapi ngenana beda ka nge nina. Kai maka beda ngenana? Beda ngenana, so ngena ateta, kalak si beluh muat ukurta. Adi anakta beluh muat ukurta ngena ateta, lang kelengna, pasti aku pe pang jaminsa, seri kel ateta kelengna. Tapi ngenana kai maka beda? Beda karena kita terima sebagai sesuai dengan kemauan kita. Lang adi erkemalangen kita man Dibata, mesinik pe anakta la banci lang ngena ateta, erlajar kita man Dibata, erkemalangen kita man Dibata si nepasa. Pengerana-ngerana pe anakta ngena ateta, la sekap gejek je, bage kin. Engkai e? Sebab malang kita man Dibata si mereken anak si pimpinkenna ku tengah-tengah. Itu sederhananya. Demikian hal-hal yang lain, maksudta Moria si ikelengi Tuhan. Bage maka em kepentaren e, bage kin. Jadi, tetap kita ersukuten man Dibata, i bas ngaloken ras mengkelola, menyikapi, memberikan perilaku atas apa yang Tuhan karuniakan dalam hidup kita ini. E maka kai pe la jadi perubaten, kai pe la jadi persoalan, semua adalah kesempatan menyatakan betapa berhikmatnya kita karena kita sikapi dengan takut akan Tuhan, malang man Dibata. I bas malang man Dibata, tek kita mehuli ukurta e, ulin ukur Dibata. Mehuli rencanata e, ulin rencana Dibata. Anem gia jenda ndai singet kalak i persoken maka kalak pentar berencana kang bas geluhna, ndai singetkenna maka kin enda, bas bahan nats enda isingetken. Ope ninga kita lawes ku peperangen, reh buen, isingetken maka kin enda. Kalak pentar lebih asangken kalak megegeh, pentingen kap pemeteh asangken gegeh, mesibahan kin lebe rencana si megermen, ope ninga kita lawes ku bas peperangen, bage, maka kin. Ya, sibahan nge perencanaan, bage kin. Tapi tetap ka nge perencanaan yang lebih indah ada dalam rancangannya Tuhan. Ya, maka pakailah kata-kata Rasul Yakub, bage kin enda, "Pagi lawes kami ku jah ban kami si e," nina, "Oh, kam kalak si meganjang rukur," nina, harusna ikatakenndu, "Adi bage ate Tuhan," nina, bage kin, "Insya Allah." Bage nge, bage kin, adi bage peraten Tuhan, bage kin bas kegeluhen enda, bage kin. Oke. Adi bage dage, maka jabu ipanteki erbas kepentaren, umputen kepentaren, la kin banci la lit pengertin. Sebab erlajar kita alu mehamat man Dibata menyikapi kerina si reh man banta. Si reh ningku e termasuk perbulangen, anak-anak, ras kerina dampar kegeluhen, la mis sisimpulken secara perasanta pemetehta, tapi sikapi alu kepentaren bas Dibata nari, semaka, ya, secara sederhana turah pengertin. Nandangi anakta ndai, lit si mekacar kal, lit si mesinik. Adi erkemalangi kita man Dibata menyikapi, lit pengertin man banta, "Oh, anakku enda kepeken, enda tipena bagenda." Ia la ngena atena mboisa ngerana. Dilikin man dahin, saja dahiken ningen nggo dung. Adi mboisa ngerana, terbansa tondel ukurna. Turah pengertinta nandangi anakta, mage kin. Oh, anakku enda suka ngomong ini. Oh, kepeken meriah akapna adi banci aku cakap-cakap ras sambil ia ndahiken dahinna. Umpamana. Turah kin. Sederhanana. Bage pe hal-hal yang lain. Moria si ikelengi Tuhan, ya. Maka i bas kita erkemalangen man Tuhan, sialoken kepentaren, e me palasta guna mengkelola jabu, tambah-tambah unsur pengertin i bas kegeluhen enda. Maka, sebabna maka makin lama kehidupan keluarga itu, makin klop dia, makin klop dia. Adi dume ngena ate palasta genduari keleng ate, sisikapi dengan pentar, semakin nyata sebab kita, wah, kerina sekali uta sitandai. Bicara cakap kanam-kanam kupake, ma enggo kin 100% tandaindu perbulangenndu, kamlah Moria. Si je denga perbulangen misalna bage, ma 100%, aturen bage mage kin, atau paling tidak makin mendekati kebenaran penandai nandangi teman. Adi enggo tandai, ma enggo dakak pengertinna, ma mage menyikapisa. Bage me i bas kerina perdalanen i bas kegeluhen enda. Jabu ipateki palasken kepentaren ras pengertin. Janah i ja lit pemeteh, i je lit bilik-bilik kuh ras barang-barang si meherga ras mehuli. Adi ngerana soal barang-barang si mehuli, bilik-bilik, kuakap Moria ahlina, mage kin. Tah kai deba tamandu di ruang tamu enda, adi ruang makan enda, adi i kamar enda. Luar biasa kuakap si erbansa, ya, orang-orang yang ada seisi keluarga bisa betah tinggal di rumah. Ja pe kundul ada kariandu kam Moria. Terpujilah Dibata, mage terpujilah Dibata i bas e. Tapi tentu yang dimaksudkan bukan hanya sebatas secara konkret barang-barang yang ditempatkan di ruangan-ruangan tadi, tapi kepeken adi erpalasken kepentaren ras pengertin tambah-tambah pemeteh, semaka keluarga e desken bilik-bilik iisi dengan barang-barang yang membuat kita betah tadi. La bosan-bosan. Katawari kin pe ku rumahlah teta kin nge mage kin enda. Juma tah ja pe kita dekam tedeh rindu kita. Maka mamang ate jelma lari tina ku rumah, ku rumah. Itu perlu jadi pertanyaan itu sebenarnya bagi kita enda. Tapi tentu bagi si kira tentu labo dalam bentuk barang-barang, ikam ahlina Moria enda. Tapi susunndu sedemikian rupa supaya apa? Supaya betah di rumah. Tapi kepeken melampaui barang-barang, ornamen-ornamen, hiasan-hiasan, dekorasi, barang-barang yang membuat indah ruangan tadi, ternyata bahwa yang bermula dari hikmat, kebijaksanaan, pemeteh, pengertin, kepeken bahkan Allah sendiri mengkondisikan keluarga itu desken bilik si isin barang-barang si singetken kita ndai. Meriah si kelengi Tuhan. Jadi, yang paling utama bagi kene, maka bicara lagi akan si diskusiken, rangken kita secara online enda, bahan diskusinta lit je singetken, i bas sada jabu melala ruangna. I bas ruang tamu lit tulisen dinding sembilan buah Kesah Si Badia, siwah buah Kesah Si Badia. Rikut ka je ras gambar-gambarna kerina. Kasih, kesetiaan, penguasaan diri, lemah lembut, ras seterusna, siwah, mungkin kin enda. Lit ka tertulis, ruang makan, bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Semua ornamen-ornamen indah dan erpalas ku bas kebenaran Kata Dibata. Imputina. Tapi anggota jabu e jarang jumpa i rumah. Adi pulung i rumah, sigangen sora, erjengil ras rubat. Cuba diskusiken ya, kai nge si kurang bas jabu e. Kembali kita ke nats kita tadi. Jangan-jangan barangnya ada. Bentuk-bentuk barang yang itu ada. Tapi justru kepentaren ras pengertin si rehna bas Dibata nari, pemeteh guna mengkelola isi jabu, la lit seh maka barang mbue, tapi yang terasakan bukan justru makin betah di rumah, tapi kurang pedas iakap ndarak rumah nari bage kin. Jadi enda catatenta bage kin enda. Jadi jabu pantekin erpalasken kepentaren ras pengertin, i je lit pemeteh, je lit bilik-bilik, kuh ras barang-barang si meherga ras mehuli, si menyatakan keluarga yang demikian adalah keluarga yang adem kita i bas, betah kita, tedeh ateta katawari pe, ndatken dame, kesejuken, kemalemen ate, ras semangat, bage kin. Janah ise erbansa bage sekali nari ulihi kepentaren. Kepentaren. E melampaui asa batas gegeh. Labo kubabai kam bersaing-saing ras perbulangen, tidak. Tapi secara realita kehidupan biasa, gegeh, pemeteh, liten bas perbulangen maun-maun, bage kin enda, anam hari ini juga nggak terbandingkan itu. Luar biasa juga, kaum perempuan juga luar biasa kepintarannya. Tapi secara umum, gegeh ndailah, ikataken, Pustaka Si Badia mengatakan sa, gegehen dilaki asa diberu, nina, bage kin enda. Tapi kepeken justru sehebat-hebat gegeh, bahkan pemeteh pun, tapi jauh lebih hebat kepentaren. E maka kepeken labo jabinen perbulangen si megegeh, mbue pemetehna, dia pemimpin keluarga, otomatis bisa mengkondisikan keluarga adalah keluarga yang betah kita i je ras ngejapken uga meriahna rembak ras Dibata. Ndalani jabu e, bage kin. Tapi kai kepentaren? Ise e? Belum tentu Mamre. Tapi justru kam Moria, bage kin, i bas kam erkemalangen man Tuhan. E maka, kepeken yang memberi porsi, ya, kuakap labo kam rawa perbapan ikataken, sebab andelndu pasti lebih banyak di rumah, bage kin enda. Banyak di rumah mengkondisikan labo andel, andel kai maksudku labo rumah saja, i japa pe luar biasa nge porsindu kam pernanden guna mereken kiniulin bas kam. Terlebih-lebih bas jabu maksudku, iya, kuakap luar biasa andelndu, porsindu guna mengkondisikan itu bage kin. Erbahansa maka kepeken, ya, kedaten bahwa betapa luar biasanya adi kepentaren ipakeken je melebihi si debanna. Sebabna maka kita tidak mengklasifikasi laki-laki dan perempuan. Ise ipakeken Tuhan, e me erbansa ermulia gelar Dibata, baba pasu-pasu keriahen i bas kegeluhen enda. Moria pe i bas ia lit kepentaren e, ternyata melampaui efek gegeh pemeteh si lebih bas perbulangen ras anak-anak pe misalna, bage kin. Lebih pentingen e asangken pemeteh ras gegeh. Janah kepentaren erbahansa punya rancangan perencanaan hidup. Perencanaan hidup, bage kin. Hari ini, ya, kondisinta genduari enda sangat ditantang kemampuan Moria berhikmat, termasuk mengelola apa yang ada secara perekonomian, secara umumlah kita ngerana, bage kin, kondisi income-ta, pendapatenta belum normal bagi si enggo-enggona, banci menurun, tapi ketika ada hikmat, penuh perencanaan, situkur si man sibutuhken bukan yang diinginkan, terlebih kam pernanden kerinana, si erban sekeluarga e berjalan dengan baik, aman, tertib, damai, dem kemalemen ate ndalani kegeluhen, anem gia lit pergumulan-pergumulan yang luar biasa masih kita rasakan i tengah-tengah kegeluhen enda. Enda igambarken kalak pentar punya perencanaan. Janah kalak pentar la ermundur-mundur erlajar. Bagi si ingetken ndai bage kin, reh buena kalak si mereken pedah, reh belinna kemungkinan menang dalam pertarungan kehidupan ini juga, bage kin. E maka kalak pentar katawari paksa pe metedeh atena meteh. E maka labo kitik ka akapna bana adi datca ajar tah jaja nari, bage kin. Ia lang man si ka nge si metuanta pe ngerana, ngajari si tua-tua enda ninta. Tapi tek kita adi pentar kita lang. Uga gia bentuk pengajaran si sekenna, mungkin dalam bahasa yang mendapat terlalu polos dan lugu pe, tapi bisa menangkap hikmat di dalamnya. Semaka tambah-tambah pemeteh i bas kegeluhen enda. Semaka kai si jadi, kondisi keluarga ndai bagi rancangan Tuhan awalnya menciptakan institusi pertama bas doni enda, bage kin, guna mpermuliaken Dibata, ras guna nehi, memenuhi tanggung jawab si iampeken Dibata mengkelola dunia ciptaan ini. Lebih asa si e, pasti ngenanami pasu-pasu ras rancangen Dibata i bas kegeluhenta. Adi bimbingenta mengharapken maka Moria ngetehsa maka jabu harus ipeteki erpalasken kepentaren ras pengertin. Jenari tetap namaken barang-barang si meherga i bas tetep jabu. Barang-barang si meherga ndai bermula situhuna beranjak dari kerembaken si bata erkemalangen man Tuhan. Baru umputenna ada wujud-wujud, ya, bentuk barang-barang pe misalna. Ya, adi lit tertukur kai hiasen-hiasen tukur. Tapi ula ka bas nukur si e pe enggo ka lebe nderjengil. Enggo ka tertukur mbue ula ka bas ngerawat saka kari turah perubaten. Ban itukur ka kari maka turah perubaten. Lo diatendu pe lang nindu ka Moria misalna bage kin. Alai diatena ingetken sampati aku. Gelah jilena rumah e, ningen bage kin. Artinya apa? Ya, barang yang konkret itu pun, wujudnya itu, itu pun memberikan rasa betah di rumah, tapi lebih dari itu, buah yang bersumber dari nggeluh erkemalangen man Tuhan, e nge si erbansa meriah kal ermalem ate jabu si panteki i bas kepentaren, erdandanken palas i bas ja kegeluhen jabu, e me kepentaren ras pengertin si rehna bas Dibata nari. Dibata si masu-masu kerina jabu-jabunta, terlebih kam Moria si kelengi Tuhan. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si pingetken man kami maka jabu e banci erdalan bagi si ngena ateNdu. E me adi ipanteki dalani erpalasken kepentaren, si erbuahken pengertin pemeteh, si rehna i bas Kam nari Bapa, janah tambah buarina ertambah-tambah pemeteh si baba kiniulin bas kegeluhen enda, janah banci pe ikondisiken keluarga, keluarga si tuhu-tuhu ncidahken awi-awi Kerajaan Surga bas doni enda. KesahNdu si Badia nampati kami nggeluhken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sisehken persembahen PA-nta. I bas kita nehken persembahen PA-nta enda, si penangkih pujinta man Tuhan arah ende-endenta nomor 248, 248 si endeken ayat 3 ras ayat 4, ayat 3 ras ayat 4. ras dame, si ajar-ajaren radu ras si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, sada ukur maba kegeluhen. Tengah-tengah jabu Tuhan Yesus jadi persukuten, gelah min pepagi perjabunndu banci man usihen. Dibata enggo masu-masu, si engkawalisa i bas perjabun. Perdalinen nggeluh malem kal atendu, rembak ras Dibata la kam kemalu. Si ajar-ajaren radu ras si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, sada ukur maba kegeluhen. Tengah-tengah jabu Tuhan Yesus jadi persukuten, gelah min pepagi perjabunndu banci man usihen. Marilah ras kita ertoto, toto kita. O Bapa kami si ni Surga, i bas kami nggeluh erkemalangen man baNdu Tuhan, dat kami kepentaren, ras i je me kami beraktivitas, tambah-tambah pengertin kami, seh kami ngasupna ndalanken kegeluhen si tutus peratenNdu, ras erngasupna kami ngantusisa belinna pasu-pasuNdu man kami bas kegeluhen enda. Si erbansa kami ermalem ate ras ngataken bujur man baNdu, Bapa. Janah paksa enda pe malem ate kami, ndatken kesempaten kami mereken persembahen nanam iarehna bas Kam nari. Jadi dage kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksin pelayanen, terkhusus i bas persekutuan kategorial Moria pe. Jenari Bapa, endesen kami diri kami, jabu kami dahin usaha ras kerina si tersangkut paut ku bas kegeluhen kami enda. Gelah e kerina ilakoken kami bas erkemalangen man baNdu, dat kami kepentaren i bas si e, i bas ndalankenca. Tentu i je pe ertambah-tambah pengertin kami. Si erbansa, si gugapana pe kecimbal kegeluhen enda la juru kemalun kekurangen kami, Bapa. Tapi simparna igejap kami lias ras perkuah ateNdu. Dingen tetap kami ngataken bujur man baNdu labo saja arah duit, tapi arah kerina dampar kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami ku Kam, kerna kerina tep-tep jabu-jabu si enggo pantek i bas doni enda. Terlebih-lebih jabu kalak si erkiniteken man baNdu, Tuhan, gelah labo erpalasken gegeh kepentaren pemetehna si lit, tapi alu kepentaren si rehna i bas Kam nari i bas ia erkemalangen man baNdu. Ikelolana si pemereNdu lit i tengah-tengah jabu, seh maka kedaten jabu e jabu si dame meriah malem ate ersada perari, sepodak sepengole mpermuliaken Kam, nehken sura-suraNdu i bas kegeluhen enda. Janah jabu e banci ipakeken guna mpebelin-belin anak-anak kerinana guna jadi pasu-pasu i bas kegeluhen enda. Anem gia tentu Bapa la terligen matandu. Lit keluarga-keluarga si dalam keadaan khusus, mungkin litna bas pergumulen-pergumulen, termasuk mungkin kekelengen si lanai banci sempurna idalanken rikutken keleng ate si bas Kam nari. Si erbahansa lit hubungen-hubungen keluarga, jabu-jabu si kurang harmonis pe, kurang kecocoken ras si debanna Bapa. Tentu la terligen matandu gelah mulih min ku bas dalan kebenarenndu, jabu e jabu si ipasu-pasundu, i ja Kam ipersekuti. Pasu-pasu Kam kerina kai si ilakoken guna pepulihkensa, terlebih anak-anakndu si lit tengah-tengah jabu e, buka perukurenna gelah banci ngaloken si mehuli bas kegeluhen enda. Tentu lit anak-anak si terimbas dandanken lit keluarga si bage. Toto kami, Bapa, ola kal enda si erbahansa terganggu pertumbuhen perkembanganna i bas kerina dampar kegeluhen enda. Tapi banci ikuhi, idur Kam nari erkelang-kelangken tan-tan si melias nandangi anak-anakndu kerinana. Endesken kami ku bas tanNdu. Bage me program-program si lit Moria pe, guna tetap membekali jabu-jabu i ja nande i je ingan tumande tertande. Mari Tuhan, pasu-pasu Kam gelah erbuahken si mehuli kerinana. Bapa, endesken kami gerejandu i bas kerina tanggung jawab si iampiken Kam man bana, terlebih kondisi si bagenda rupana. Pasu-pasu Kam kerina kemahenndu ras rarasenndu pe. Jenari Bapa, totoken kami kerina teman-teman kami si lit denga i bas pemulihen kesehaten. Mungkin pe lit denga rukur geluh, rukur picet, terlebih ceda ate. Pegegehi apul ibereken semangat Tuhan ras pepalemken i bas penakit nari si penakiten. Gelah alu bage sehat mejuah-juah, malem ate kami kerina termulia Kam i bas kegeluhen kami. Bangsa negara kami tetap endesken kami ku bas perdalanen rikutken keleng atendu, Bapa. Pemerintah kami pe pentar ia erpalasken kepentaren si rehna bas Kam Dibata si Mada Tinepa. Alu bage banci peterbuat kebijaken guna jayam kami kerina, ras banci dukung rakyat si nterem pe kebijaken si mehuli e. Kondisi pergumulen kami tetap endesken kami ku bas tanNdu, Bapa. Ajar kami tetap disiplin dalanken protokol kesehatan. Anem gia proses vaksinasi masih berjalan. Toto kami e pe erdalan alu mehuli, janah erbuahken bagi ukur kami, Bapa, tanpa efek samping si la bagi ukur kami. Endesken kami ku bas tanNdu, Bapa si ni Surga. Umputen kerina kegiatan kami, endesken kami ku bas tanNdu. Enda dage pingko-pingko, enda pertoton kami, persembahen kami. Isehken kami ku kami bas AnakNdu Tuhan Yesus, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salom, salam sehat man bandu Moria si kelengi Tuhan. Seh jumpa ka kita i bas kegiatan ibadahta berikutna. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin.